Hello, ka nam mite ho jouse, nabonchauvin nikho pha kahin pen. Tuni nilhah hi keiho bolna vangkho crew member lah a Letpu ama hi, ama chungchang thu hi ihin sei diu ahin. Ama hi tumasang jep a chu damlou jeh a eina dalhah u ahitan. Hijeh a chu hiche video hi sem talou dinga chu kana koi ahin, ahivangin khonungin ka gelgel in ahile nommo kasah in. Hia chu ama lhahna ahilouleh ama memorial ding mongmong a hiche video hi achaina a kahin sem ahin. Natoh natham jong kiseimo um lheh jengin, hijongle phat mantam tah chu kahin ladoh a, hiche video hi kahin sem ahin. Hichun, hiche video hi apatna pat a achaina gei ana ve dingin temna kahin neiyin. Ama hi masang jep hapta ni tabang hi ache tan, ama hin eina dalhah nau hi, ama eina dalhah nau chungchang thu hi neokhat ga kisei hen lang hile. Ama hi masanga jong chu hitia chu dammona neo neo jong chu ahin nei jong chu hinantin, ahivanga chuti tah a mi veise ahilouleh hitia chu natpu ipu jong chu ahi sampoi. Ahivangin tulai hinkho hi hiti hi ahi jengin. Koiham khat chu adampoi tile, ajing le aum tapoi, hiti natkang ahilouleh thina hi, hiti hi hetman lou kah kah in mihem hinkho hi abeithu, abeithu jing tan ahile, kichat jong aum ngam in, tijat jong aum, ama um um tan. Ama hi aumlou kitile, anilhah langa jong hi nomtah a hitia chu a invel ho toh kikholai lentoh a nomtah a hitia chu nuikhom uva um ahin, ahinla kho hung jina hi ama hin kadam thim hi, katahsa nompoi tia hi lupna lup chu a inkote jong hin ahadammo ahile doctor a pu ding tia chu kihoukhomna chu anei u ahin. Ahinla ama chu apet tah chu hichan geiya chu kicha tah a hospital a ga pu thei behseh chu hilou hiti dan hin apet tah chu. Ahinla ama hi khovah kon lang chun ana hallal jep jep tan. Ahile kho hung vah vah a chun a inkote in hiti chun gangchal in gari a Senapati Hospital a chu apulut u ahin. Ahile hospital a apulut u pa chu doctor pa chun ama hi alal val tai, navai gei jep tauve, atin. Hitia chu aum lai pet tah chun ama hi abei pei pei tan. Ahile in langa phone ahin bol uvin aum tapoi ti thu chu ahin. Hichun ngaito ahile imacha jong kisei man lou ahilouleh adammo thu jong chu kija a, hospital mun dunga umna chu ga kive chu hihen lang hile, ilungna jong chu chimdom ding ahilouleh hitia chu ilung jong damdom ding ahin. Ahinla vet man khoi man, jan man khoi man lou kiti te chu ahin. Hichun ka ngaito ahile lungthom hao um lheh jengin. Hia chu hiche video hi ama lhahna a kahin sem ahin. Tuhin ama eidalhah nau nikho a video chomcha cha ho ana veu hitin, chukit jongle ama adam lai nikho a keiho bolna vangkho film kana tho na ho, nuijat um lai kah kah ti diham, ahilouleh anom lai kah kah ti diham, ahilouleh ama jaona sin kah kah ti diham, hiti ho jong chu abang chomcha cha ana veu hitin. Leiset na. Leiset thina da phata. Abonun Pathen. Ole, amasapen tah in, tunia hiche thilsoh pa hi kagel dan a chu, kei hi kamasat dan ti doh a kana kimuto nante kiti chu, chuche mala chu ama jong langa kilatoh ding tham ding kho ahin. Hiti dinga hi kigingcha lou chu, mi akham kham a chu mi pon tho ahi. Achea chu hung lut pa lou, tua hi kimuto lou a kakikhen pai pai lou ahitai. Hi insung mite hin, insung mite hi koi sung a kipe tho, houlim thei chan, houlim thei chan, koi houlimna hi insung mite phat kipe pan tauve. Kipa umin, insung mite phatna chu ken kan lah masat ding tin. Ipi jongle, tunia, eiho a kahung sei nai le, ahung jouse hi. Keiho gel a jan ham mi tamtah kile hin, koi ahung ta ding ham kati le, mi hin ngai te ding. Lang jong mi dimset in, lang jong mi dimset in. Kipa umin tuni, in loupi tah khat nei u hi, ipi bol a hi, iti loupi ham, iti a la Pathen in mihem asem hi, man lhom a asem phatcha umlou ahi. Hinla asem aloupina pen tuna hi, kimudoh ahi, kichai ahi. Aleiset hinkho a, akholdinna nukhah pen ahi jeh a chu. Ngailut cheng cheng. Ahung jouse hi, ingailu ngel u ahi chun, nachung uva kakipah in. Adeh le keiho, kapu teu jong, atamjo, ahung ti thei ta. Mongbung a kapu pa jong kamu in, keiman, kei molpi a hin lang hoi lang nang jong le. Pute jong hin ngailu in ka inkote ho jouse ngailu thei le. Hijeh chun, kei jong, phat avel a, man kit chu hung umlou maithei tah jeh chun, kanao hi kangailutna thu cheng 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 jong kasei nom. Ama hi tabang ham tia le, kei nao aneo pen hi, ken kadon hi, neo lai a hi. Kei noiya hi numei ni pasal ni um ahi. Kei noiya pa sang sang a ama hi, kaha don ahi. Ajeh chu aneo jeh ahi. Aneo a pat na hi ama hi. Ching ahi chu. Jon chih chalang jong nei. Kam jong kam, kam pha. Aneo lai jong khat vei jeh pha. Tua ipi ti a. Chu khan ko het dan nang chu thil khat sei nge le he o, he o ti le. Ngailut cheng hi jan in. Hung lem ba hau. Pon silpeh ding kanei ho hin, simlang thing aban ban in sum hi kibol chun, bol uvin lang. Amasapen in hiche, khosunga, haosapu hi. Aban kit a chule pute hin, ka ngoubung a ka pute ho jong le chun pamte. Ka ngoubung kiti le, amin chu kiti lou hi. Pu Pau ngai la. Emang, Gelbung haosapu, hung am. Aloi ho hi, aloi ho mi li hi. Abana Namthang. Hinla chu amani bou chu dam ahi ti. Kipa um e, insung mite a kona. Umlou pa geldohna dinga, et dingna dinga, kham kham a thil kipe chu chan thei. Keima phat tah chu tate kipah e. Ka kipah e, tunia. Maneo pa ngailut jal a mi hijat pi hi la hung kikhop hung ka ngaito le kidang kasa in. Na chung cheh uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen ka thangvah in. Ami chan cheh hi amun a jong chibai kabol pon, hijeh hin ka umna mun a. Nabonchauvin, nabonchauvin chibai kan bol uve, kan len soh kei uve. Chu ka ga sei a lo, thu tam sei lang, ka tam sei chan a ka sei khel ding um ve, a um ding ding. Ka sei khel jong, nei suhbulhit peh uvin lang. A ka ka ja ko het thei lou tai nei ti uvin lang, nei ngaidam uvin lang. Ka sei ka um lang le Pathen in phatthei boh peh tang, chan tu tang te. Pu Hunkhule, alungdam sate ho Pakai. Thanmuna koidoh thei ta dinga dinmun pha neipeh jal uvin ka kipah uvin namin loupi ka thangvah uvin ahi. Tuni hin Pakai, mithi le mihing umkhom thei lou hi banga. Pakai, hilai muna kona. Ei ngailu pen ka Pakai deitah Jesu Christa mina ka tao ahi. Hilang lampi hi themkhat nei hoi a, nei ot uvin lang. Lang lampi chu la ot uvin keiho. Hung masa uvin kati. Ting le. Deacon te ho. Nunga insung mite hung uvin lang. Tang hi, hung bolang na lut uvin te. Enge, enge. Kali. Tu, tu. Tu, tu. Nang gai pha na te. Ye le khiat ta te a. Lun lun han putang bu sa lun. Tap pa. Olo li. Hilai leiset hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, Pu Hinkholet leiset mun ahitai tia eiphon u hin, Pathen henga taona u te. Hai, hai. Na hi, Palet pu lhana tucha ho ti da ha. Langa na pan jong he pu na. Ama hi, amin toto ahi. Song ka khet nom hi. Tutua hetna le chihna thepna pudoh jing lai mi pa hi. Pa Thinpu ta. Masa chu Gollhang Thinpu a tai Pa Thinpu na. Aji te mo. Ma hi, tu chunga i dalha pau. Thupa hi. Ngailut pen thupa. Tubul pau ham ma hi. Ma hi tubul hi. Tu hi, ma hi. Sing dan, hem dan hi. Tubul pau chu kilap thim bou ve ti ham. Sa tu cheng la hi, ma mo po na dan hi. Media. The Kuki Media. The Kuki Media. The Kuki Media. Tuni vailhahna program hichan gei na mang tau hinam. Hichan chu ama geldohna le ama athi nikho a kakimanchah nau program chomcha cha ho bang kah lah lah kahin lah khom hin tin, thu tamtah sei jongleu hen, ilungnau chimlou ding ahin, chujongle ama toh avel a leiset a hi kimuto kit talou diu ahin, hichun tuhin abana nachal pai kit ngal u hitin, film kahin tho apatna, hichu chu ana ve tau hite le. Athu langa, athu langa, athu langa. Tua hi athem momo kivet diu hitan, haosa jousen. Thu jouse sei chai hitan na. Tuna hi athem momo kivet diu. Tuipi nu, tuipi pa an them. Athem amo an in lhenpi uvin lang mihem in kamu talou jeh uva hi. Amani hi athem amo kivet hitan. Hichun tunin, sopi teni pasot ahin, pasei ahin. Nangni hi, tua hi, koi them am, koi mo am, kivet diu hitan. Tun, athem amo kivet nan lut han tou. Hiche chu keiho film katho apatna ahin. Hiche nia hi ama jong hi in a ana um a kaga tip le, He pu, film chu hitobang, hitobang story hi ding ahin. Hiche a chun thempu a chun hung pang in kaga ti le ama jong hin, Ei, ba kilou dem, kipang ta hih dem tai hung a. Hiche chu kabol u ahin. Alhung kei a ve nom hon, Bolna Vangkho episode 1 chu ana ve leu chun ihet soh kei diu ahi tia ahin. Hiche chu ama dinga jong atho masat pen ahin, keiho dinga jong lungset umtah, apatna, kana kipatnau film episode chu ahin. Background music jong chu ngai leu chun nuijat um a um ahin. Hiche laitah chu YouTube ho jong ana kibol khalou lai hi chu apatna, ima jouse chu apatna hi jeh a chu music jong chu hoiya kila a, i kilo ham jong kihelou. Ahile anahna a chu hiche music hap ding chu kageldoh a, chong chu ahap ji kihe kit lou. Ahile guitar khat kaga kila kit na, guitar chu tu momo a chu ta chu katum a, subol toubol katho a kakoi ahin, mi tamtah in comment comment a chun ipi ipi a gamtil an sei uvin ahivang chun ama ji jong chu aumpon, mi chun angailouna chu asei ahin, mi chun alunggel asei ahin, ahivang chun kei a ding chun first time ahi jeh chun upai aumpon, kei jong tuhin kavet ji a jongle a music khu kanui jong aja ji mong mong in, chang chu ana kihethem u ti tiang chu kaga sei ahin. Ani channa a, ana ve kit u hite. Nahung lunghel ji hih to, ken jong lekha phatah a kan sim ding. Officer khat kahung hi phat le kahung kit na che. Henge bo, nang lang pon tho ta nung pon in lang officer khat hung hi teitei jin lekha sim in sim in lang na bo. Apa hung lunghel ji hih to, ken jong lekha phatah a kan sim ding. Officer khat kahung hi phat le kahung na che. Ni boy, ha sim in sim lang o, nalungtup hin molson lang o. Hung gol hana officer khat hung hi phat nanu le kei nin pu, hung pui teitei hon to o. Lungtup molson Pathen phattheina pu. Athil. Hichu chu ani channa iga vetsah nom u chu hichu chu ahin. Hinkho Lamhil episode 7 ahin. Hichu chu lungset um a um ahin. Eiho hin kihilna thei ho, ahilouleh gospel lam ho, hiti ho hi akithoa ahile mi vang hin ahavet nom ji pon. Totna ho, ahilouleh nuijatna ho, comedian ho lang hi ipho ahile chun mi tampi pi in ive jiuvin, hiche jong hi koima chun ahavet behseh pon ahivanga. Kei vang chun kathol lah uva jong ho hiche hi vetchui thei tah le lungset um tah thusim khat a chu kakoi ahin. Hichu jong chu hi intin abana hin khat ana ve kit u te. Tua hi, lengthu teni phai na. Insung sukeh hi a. Imu mu nai ji. Teni vang hi bol di chu. Bol di. Bol tho tho. Kun bol na, kan chen khat pa ho ka bol di nang khat pa na bol. Ai. Ka bol ni. Teni vang tu ni vang na. Lengthong le. Hangkui hon ta. Nang ni ka hol hol yo hon nan tu. Ipi thu ta. Lengthong. Yemo, yemo ba. Ipi dia nang hin thi lo lo na sei na. Na u koma chu kei hin dongma ni ta. Ni ka ju thang di hon na. Ta he kan sunga um thei lou, bel thei lou ani ha hon lo. Ase ama vai si, ang tu ima ka sei hun hi. Na sei hon tu. Ka sei hun. Na yo sei ta. Lem hi ta. Ka sei hun. Nang hi ni phalou ni hon chu. Ima ka sei hun poi. Ka be khu. Ima ka sei hun hi. Nang hi hal ta ka be chu. Na athi lung di chu. Hel ham. Kei ni ni pi ka sei kha yo. Na u koma kei dongma ni ta na ka sei. Chu ka sei hun hi be. Na sei momo chu. Na sei hun poi. Ka sei hun poi. Na sei lou le ka khut hin. Ma ka sei hun lou chu. Ana lai a hen chu ana lai. Ma ka sei hun. Kan khet chu. Hen hun chu. Era hu. Na nan vel bol hon len na mai ka hon chu. Ei, kiti si ta e. A ki vel vel le ka sa. Ai, he, ti na sa ha. Nang mul the thu khan. Ka ka hi. Na ha ti mo la ke tol he di chu. Nang mul the thu ka he na mi na suhset na, mi na suhset na na. Kan hat da. Le pu, a han hin la be ba le ke le, ya an ni to. Nang in, mi sun nu sia le. Mi sun na suhsat bai de ana. Ta, ka khat hi. Le lo le me le khat, pu khau me le na ka khat pa la, tu la hu bi na la hi. Kol khat da kol ka khat lu na la do lu la he na. Ka le se la ka lung han le ki hi ka ne wa nga, tiger ka. He, le pu, nang ni ya han ni la ne ki ya ya han le. Val che che hon hi to on. Nang ni ya han ni na na ki ya le. Han na, han na, na kum lo. Na ni han bol chi na le. Na ni han bol chi na ni han ni han. Na ni han. Jengin, episode 9 ahi in. Hiche lai chu akidal na lai ka aga kiboina lai kah u, khat penpen chu kahin koi hin. Nuichat na ma um hin. Hiche film jong hu katho lai u jong chu anom lheh jengin. Ama jong thahatna lai, ni damchelna lai hin. Lengthong le Thangkui hu, nangni thipchan a nahung hin ding, khat teni namu ahi jongle, ipi dinga chu na unu koma kanunga hel thu ho chu nan seidoh hinam, ati ahi jongle, nangni chu Neomang boi kahepoi, kasei hinpoi ta, nakilep hin ding ahi kati le, khat teni hon, nangni ya kibol nahin ta, hung kidal lih chan u hin, shooting kabol ni uva jong chu laiya chu kei jong nui ta kanui hin. Hiti di chu kati ahipoi, kati a katha abolsah ahi tia hu kabolsah ahin. Amaho jong hi ana nasa thei u hin, ahan teni didi hi, in isei kalval a jong chu ahilou le, script ho ibol kalval a jong chu, hilai chu tin kisei lang, hitin kitho hen lang hile, hoi inte ti chu amaho idea hoi thei hi in. Ave khalou lai um ahi jongle episode 9 chu ana ve leu hen, ihet soh kei diu hitan, anom anom ahi in. Tuhin achaina a dingin film katho jouse u hi, ei chun nop akisah soh kei in hijongle nop iga sah dehsetna khat, ijong chu iga ngaisangna dehset khat aum jin. Aloipa in ajinu ajamsah a, anupate ana aga kou a, anupate in i ham an lou va, ahung lhun a, aloipa letpu in aga vailhun a, aga kihouhinna chu, hiche lai chu ana ngai u hitin, hiche chu achai. Hei, hei, Ginchaneo pa. Oi, kalo. Hei, hung, hung, hung. Hei, na dam dam nai mo? Hei, ka dam e, ka dam e, hung dam. Nai mo, kalo. Hei, ka dam e, kalo. Hei, ngai kimuto kha lou na sot ta. Ka lunghal ngap e, na ho ka ya le. Hei, tia chu. Tua hi le pai. Khatvei a kihouna chu ka gel a chu khat le. Abolsah khat hi chu se pa ya ta ta hi dong ka tin tin. Hia chu. A Ginchaneo nu ajam in. Ginchaneo te pa sa ko le chi ti. Iti na ya ham ka lom nang chu. Kei ja vang chu. Ginchaneo pan dongma anei jin. Anunga anu le an jui lut nalai jin ajinu takin ahan le chu phat na amani nupa kin han ajinu chu anungsang lang ajam in. Akou a cheu le. A u te ho chu alit thei theu ta, ngol thei theu ta, gamla u jo la, dungdal baidal a tho ben. Na in a hung tho, sisa in a hung thung ben. Anu vang an kikun han e ti ta. Hiche chu ka ja la pen chu i ho po na. Thu kha su de, hilanga athi tai. Hilanga mi a accident le, athi lou be athi tai. Lang, i ho khu hi. Ka thei nom lou chu. Hoi lang bol sit na thiam. Amin Ginchaneo mu le pu te pa lu, a ki pa lu. A Ginchaneo mi na hin lu. Amin sit lu le. A cha tha a pu pa. Ka neo nom ta, Ginchaneo nu a hil tan hil van so lu. Hoi lang a hin va. A Ginchaneo pu te chu. Chapa a u pau chu nang pa. A sam jong um lou ta. Ji jong ji nei lou. Ji nei kit lou. Hoi a ji nei dam. Hichu kon dei dam, a kol hi kicha cha, a kol neo cha cha. Kho jong hoi a thei na, a sam um kit lou. Chapa, a ngol to. Ana chu sam bei le va te la. Ye nge, a le, a mi lai pau chu. Nang pa mu tang. Mai mu le lu. Chapa a mi, a tui te chang. Chapa a mal long kho te chang hi. Hoi lai te ni chu, India na siu, a dan le tho chu, i dan le tho khun kal khat u kisun man dam. Mi tho pai ta ding. A let thei chu, ngol thei chu to. Thu khai si le, mit to hen mu. Ai ma chu, a pau in, a poi le phana chu. A nao pau chu, ai chu be ji nei dam kiti ki na. Nu, oi po khu tian pha ki ni. Chapa, to the thu din buipi dan in na. A hoimo thei theu to. Ginchaneo nu ja ra thei ti lo. A hoimo thei theu to chapa la la di khat cham lo. Ai le cha hin. Ai pi le. Na chi diu hi, a ta a Ginchaneo nu chu. An jol jol va. A Ginchaneo nu chu. Chi ra ta nge ti na. Ai la chu, a mi ji chu la lam khat na, mi in so pi lo, ma vang si. A kikou ta chu. A kikou ta chu. Vang si ta chu. A tha. Koima chu thei chu la. Pasal chu. Hichan chu Paletpu geldohna a video in sem u chu hichan chu hitan tin. Film hi aban hi ama um ta hi jong le, ni thum ni li jou teng le hin, episode aban hi, Pathen in damna eipeh uva ahile, ihin lha doh kit diu ahin, hiche jong chu thanom tah in ana ngah kit u hite in, hichun kathokhompi ahilouleh crew member ho, amaho jouse chunga jong hin kipa thu kasei in, nahon jong nasatah in tu athah beh a hin nahin tosot kit uvin ti chu viewers ho jouse koma temna kahin nei kit ahin tin, tunia hiche video in semnau hichan chu hitan tin, ibol khel ho aum ahile kingaidam u hitin, muntina viewers ho jouse nabonchauvin mangpha.